Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkagumaan ni Romy nga in-report manen tinapasamak kan ni Eva, kat naggunay nga rod adagos dagiti masaknan, kat idinakadanundan iti kuta dagiti tulisan, awan apulos tinadanunda. Itimot nagkamangan dagiti tulisan, at daagam ampayag a helikopter iti tangatang. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. At daagam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasa iti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. No iti matgukayab. Ado ti ulag ijay. Agsagana kayo iti rinupak kakadwa. Innibusan no innibusan. Sigurado nga ano ti mairaman nga ubing. Awan mabalinda paglimengan, Pangulo. Ano ti ulag iti unag ti kukayam? Agyan kayo amin nga ubing iti sirok di kayo. Awan ti umunag iti gukayab. Ado ti nakita da nga ulag ijay. Sinalbag tumat dagita ang naka-uniforme. Pagbut-but ngan kat nga ro dida dagiti ubing. Saan arumbang akabot ang ida? No awan lakat ti madi nga arami diyo. Ay, agtibtib bayo ak. Kumusta nga ta tinapananda, Romy? Agpada ta iti saludsod. Uray siya katjak makaid na. Madanagan akmat. Adjak amo ti mariknak. Dagi jay tumot at tulisan. Iso ti parikot iti gimong. No apay nga uray diti lugar tayo. Kat inraman da a pinagaramidan iti maday. Maibos da kumaamin. Tapno maminggada. Inramraman da ti awanan basol akaanakak. Uwin nga rod Imbes nga awan ti rin no pak mapasamak. Kapilitan nga adda. Ay kaasipay dagiti militar kan pulis. Kan dagiti inosente ama iraman. Hello, Rona. Nakaawag ka man. Narigat ti signal dito ayan mi. Malublobat pa yan ti cellphone ko. Damagaklaan, no nakadanon kayon ditayan dagiti managdakdakas. Wen, ngam nakapanaw dan. Imakar da siguro sakbay ang nakadaron kami. Nalain mo't dagita rebelde Ngam di dagkamali amang dangran ka ni Eva. Sige, aganad kayo nga dita. Agyam anak, talagang aganadak tapno may salakan mi ni Eva. Sige, bye. Sumuko kayon. Tapno awan ti mayraman nga ubing. Awan ti agpaputok. Apay kumaasan kaming agpaputok. No umasidag ti helikopter, agsagana kayo, taggigibdan tayo amang paltog, tapno matinag tinagluganan dagiti sinalbag. Saan? Ang mga no pagtuduan da iti bomba. Kaasi dagiti ubing kan dagiti babae. Awan na talga da pagyananda. Oo, sinalbag kit di dagita. Intun kwan, paltugak ti sumungad a helikopter. Paputok tayo ka din, Pangulo. Uray kumulog tayo. Awan ligtas tayo. Taagga po itingato ti paputok. Wano bomba. Aguray tayo pa'y biit. Urayan tayo ang medyo bumabat ti helikopter. Sa tayo aggigiddan amang paltog. Imbaglakit din. Tamay sa ka nakalungan iti helikopter. Makitak iti baba no da managdakdakas. Nakasagana ti armas ko. Rapid book ina no da makita ka managdakdakas. Ayan nga tan ni Eva. Anya nga tan tinaramid dakin ko na. Kakadwa, at daytan ti helikopter. Apaman ang maibatog kada tayo. Paltugan tayon. Awan ti agpaputok. Iwagayway ko ti puraw alupot. Saan kang agpating nga nakaigam iti puraw alupot, iba? Nadingitak. Ngam napatag kanyak dagiti ubing Pangulo. Diyak kayat amay wawada. Isaganaan tayo kit di da itinasaya at amasakbayan da. Ano? Pangulo, Oh. nagpatingan ni Eva. Oh, At ang galot na puraw akami si iti timurdong ti kayo. Akas na flag. Sana iwagwagayway. Kitaan niyo ti helikopter.
At damat impauy-uy da apuraw alupot. Ibabayo dagiti armasyo. Kat ingatoyo dagiti imayo. Siya kan dagiti ubing ti agyan iti asidagyo. Tapno di da kayo an-anwan. Ikarim, asaan da kaming an-anwan dagita anak ka uniforme. Ikarik, Pangulo. Nagkamiseta dagiti ubing iti puraw. Agpakita kami amin kadagiti militar. Ubing ang nagtagipuraw. Kadwada ni Eva. Anya ti kayat asawa na ito eh. Awan niyang pamutok! Sumuko dagiti kadwa ka rebelde! Agsubli na kano iti gobyerno! Nakangato dagiti ima dagiti lalaki ti asidagda Eva ken ubing. Nakababa dagiti armas na iti daga. Ibabam ti helikopter. Bumaba tayo. Sana bale. Adda kadwa tayo a helikopter iti asidag. Saan a bumaba? Isu ti back up. Di tayo laan mo. Noon niya tiyan tayo si panunot na gita rebelde. Ingkapay mangan, kabsat Berta. Di kapay nangnagan, madipod itay bigat. Ay, kasladyak marik na tibisin ko. Amang pampanunot iti rinupak anapanan ti anak ko. Ngam, kasapulan mo't apatib keren tayo tirik na tayo. Tay kunadan, nga awan ti maitulong ti panagdandanag. Alaman nga rod. Wen, patib karakterik na ay talaga nga main amadanaga-nak. Makapadaan ang ngagpaysaw ay nga maawan mo't maitulong ta. Kararagla ang ti amok ang maitulong ta, kabsat Berta. Ni Romy ti may sa arimwar iti helikopter. Adda ni Romy dito'y Luzon. Umayan dito'y ayan ko. Agya manak iti Diyos. Tawan dagas ang napasamakin ka. Didak pinagaramidan iti dakas dagiti nangala kanyak. Nasingpat damat kanyak. No nasingpat na. Apay nga rod adinukot na ka. Apay adinadaal dati balay mo. Napilitan da na nga ramid iti kasjay. Gaputa kasapulan dati serbisyo. Ngam, adda na tasungsong batang dati lintag. Ingkarik kadakwada ti programa ti gobyerno nga amnistya. Isuko da ti armas da, taag sublida iti gobyerno. Kasta? Sige. Tangay ko nam adida ka pinagaramidan iti dakas. Itrabaho tayo ti amnistya para kadakwada. Tulungan tayo da. Dumngag ka, taibagakkan ka ti imbaga ni Pangulo Gaspar nga inaramid ti may sa militar kan kuana. Anya kaditi aramiden nyo kada kami. Itatasim mo ko kamin. No ita, ipanda kayo pa lang iti pasilidad na pagyanan nyo. Kabayatan na may pagpag na ti papilisyo. Adda ka di talgad mi, adi na kami alilawan. Agtalik kayo kada kami ka ni Eva. Ikatin nyo ti madinga impresyon nyo kada kami nga uniformado. Anya, di amok, kat manangalilaw kayo. Imbaga kanyak ni Eva tinapasama kada kayo. Isa na po kao ti panagtalikyo kada kami. No agpayso ang mapasamak dagita nga ibagbagam. Dakkel nga utang ko ana imbag anakam kada kayo kan ni Eva. Ikagumaan mi amatong paltiin ka rin ni Eva. Nakitak nga da nasaya at iti kaunggam. Ta saan nyo adinangran ni Eva? Apay nga ado ti ubing nga yung sangkwetyo. Anak dagiti rebelde. Kadwada ida ijikuta da. Kaduwada ijay kuta? Kasano ti biyag dagita nga ubing ijay kabakiran? Tulungan mi ida. Nagbalinda na patag ka ni Eva. Inagasan na ida, ini masakit da ijikuta da. Kaya't mo asawan? Dinukot da ni Eva, tapno adda mangagas kadagiti masakit? Kasta nga ron. Adda makagapuno apay asimang at da ijibantay. Maawatak ti sasaaden ta. Di da ka di pinagaramidan ni Eva iti dakas iti kuta da?
Saan ka no? Nasingpat na ka no? Agsamsam dalaan. Ngam awan na dagsan ang nagbasulan day tilintag. Ada kayon. Awad ka diti da sa napasamak kan kabalasan ko. Awan da ka sa napasamak kanyak, anti. Ay, Inaladak laeng dagijay at tao. Taado ti masakit ijay kuta da. Didak pinagaramidan iti dakas. adda gayam managdakdakas asaan mo't adakas amin nga aramid da. Pudno day ta, anti. Ti tao nga da panangisakit na iti kadwana. Kat kabailan na ti mga ramid iti anyaman abanag. Tapno matulungan na laeng dagiti patpatag na iti biyag. Anya ti kayat mo asawan kaanakan. Ado ti masakit ka dagiti ubing iti kuta da. Iso nga inaladak amang hagas kadakwada, anti. Ay nagpabutak damot iti asid ti balay mo. Pamuspusan dala siguro. Tapno kumuyog ak asi tatalugod kadakwada. Ay saan nakakumbensado iti dayta. No kumadakas da, pinagaramidan dak kuma iti madi. Ngam saan, anti? Naamuak pa'y nga inruruman ti may sa militar ti Pangulo da. Iso anapan naglemang ijay kabakiran. Iremedyong amaalam dagiti papeles ti Sanikwam, Pangulo. Tapno mayuman ko iti abogado ti Pau. Para iti anya. Tapno may sublikan ka ti Sanikwam. Tata Gaspar. Di kan awagan iti Pangulo. Ta saan ka matan a Pangulo? Kasla blessing, ti panang tukot mi kan ka. Pakawanan na kuma, no imbilin ko ti pan nakadukot mo. Diyak ngamin kayat nga damarsing kadagiti pamilya ti kakadwak. Ididamo. Planok ti mang patiliw kan ka, tata. Ngam idinamuak ti kasasaad kan napasamak mo. Naawatak ti amin, tata. Kaano ka di manen nga umay ka dito'y pasilidad ngayon mi? Agduty akpay, tata. Umayak tumanan, no awan trabahok. Di ka agdanag. Taimbagak kadagiti masaknan ti napasamak. Imbagak nga daim paagas yu ang masakit. Iso anak kadano nak ijeku tayo. Agyaman ak unay kan ka. Makitkitak ti kinasaya at ti Diyos kanyak. Babaan kada kayo kan ni Romy akaayan-ayat mo. Nagapo kay ti pasilidad nga ayan nagiti simbo ko, Aribelde. Napan ko imbaga ka ni Tata Gaspar. Nga alaan na ti papeles ti Sanikwana. Tapno adda aramatan na asumango iti abogado. Nasayat, matulungan tayo tapno mabawi na ti Sanikwana. Kaasimat ni Tata Gaspar. Saan siguro asimmang at ijabantay, no saan akas jay tinapasamak. Di na amo ngayon laban ti kalintagan na, talababa ti adal na. May sapay day ta ground, tapno mabawi na adagos ti Sanikwana. Inalilaw da, gaputan na kurang, itipan na kaammo. Kaya't ko amaamuan tinagan ti konkonam a militar anang lukukin ka, tata. Itris mi, no ayan na ita. Tinaudi adamag ko kat nag-retire. Amangan paikit di, no adan iti sabali a pagilyan. Dayta ti imbaga ti buyot na, sir. Apay nga rod ang nagtalinad kay di kabakiran. No napan iti sabali a pagilyan. Adda tauhan na anang ipangta iti biyag ko, sir. Imbagada, adakas ti mapasamak kanyak, no agpakita ak iti patad. Alang nga rod, ikagumaan mi amaamuan no ayan tinasao a militar. Agyaman ak unay, no matulungan dak, maipapan iti dayta abanag, sir. Mangnamnama kay titulong mi, tata. Anya ti impormasyon na naalay yun, maipapan iti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Mas daw kami. Taawan matnagan na iti hanay dagiti militar. Ti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Kaya ta sa wanday ta apeke nga rod. Saan asigod a militar?
Dahil tangarod ti atap ko. Saan siguro apod no a militar? No kasta, inaramat na lang ti militar tapno agparang anaturay a tao. Ngam sa anak ngagsardeng amang mo. No ayan itaray ta a tao. Sige, tulungan ka maipapan iti day tabanag. Adda magak kadagiti amamok. Adda pulis akabagyak iti Visayas. Anya nga tati kinatao na. Kumusta ti investigasyon dagiti pulis? Maipapan iti kunkunan ni Gaspar a militar. Saan apod no ang militar, auntie? Inaramat na laang tihanay ti militar. Talaga nga rod adda kas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga, asigod kanu a negosyante. Anya nga ta ti negosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan ti tattao anang butbutang kan ni Gaspar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas na puwan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.